A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram, thumma ila sahib al-muallif al-kitab lil-imam Zakaria Sharaf al-Nawawi wa sahib man tarjama hadha al-kitab lil-imam al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit. Anna Allah yaftah alaina wa alaikum futuh al-arifin wa yufaqihna wa iyyakum fid din wa ala man wa aslafuna salih wa ala man wa shaykhuna wa murabbina Sayyid al-Imam al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Na'udzubillah. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Allahumma arzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikati al-muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita dapat berjumpa di dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, hari ini kita akan meneruskan pengajian kita kitab Riyadhus Salihin, kuliah Maghrib, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, yang mana kuliah ini sekarang seperti mana yang dimaklumi bahawasanya kuliah ini diadakan secara online, live streaming di rumah saya sendiri, dan insya-Allah saya telah dikhabarkan oleh pihak masjid bahawasanya insya-Allah pada minggu hadapan kuliah kita ini tetap akan berjalan seperti biasa, tetapi insya-Allah pada minggu hadapan akan diadakan di Masjid Abdul Razak sendiri. Jadi insya-Allah untuk minggu hadapan saya tetap akan mengadakan live streaming walaupun kuliah ini akan berpindah tempat ke tempat asalnya, iaitu di Masjid Al-Abdul Razak. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, hari ini kita akan mula membaca bab yang ke-47, yang mana saya rasa bab ini telah pun saya mulakan pada pertemuan kita minggu yang lalu, tetapi dapat saya berkongsi pendapat dengan para jemaah sekalian berkenaan tentang permulaan bab ini, yang mana ia membincangkan berkenaan tentang pengarang kitab kita ini, iaitu Imam Nawawi rahimallahu ta'ala, memulakan bab ini dengan beliau mendatangkan dua potong ayat Al-Quran. Satu adalah pada surah Ali Imran pada ayat yang ke-31 yang telah pun saya kongsi bersama dengan para jemaah sekalian, dan lagi satu adalah pada hari ini insya-Allah ya, Imam Nawawi rahimallahu taala mendatangkan sepotong lagi ayat Al-Quran dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-54. Tafsir ini pada ayat yang ke surah Al-Maidah pada ayat yang ke-54 ni agak panjang sikit para jemaah sekalian tafsirannya. Jadi insya-Allah kalau ada waktu kita akan baca hadis yang pertama daripada surah Al-Maidah,
Ya, kalau waktunya tak cukup, berarti nanti kita akan kita akan sambung pada minggu hadapan, insya-Allah. Ya, kita akan sambung pada minggu hadapan, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-54, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha' wallahu wasi'un 'alim. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, ya, wahai orang-orang yang beriman, barang siapa yang murtad di antara kalian dari agamanya. Maksud barang siapa yang, wahai orang-orang yang beriman, saya rasa kesemua kita tahu maksud daripada ayat tersebut. Ya, wahai orang-orang yang beriman, ya, wahai barang siapa yang murtad daripada agamanya, iaitu apa maksud murtad? Iaitu berpaling, ya, berpaling daripada agamanya, ya, berpaling daripada agamanya, memalingkan diri dari agama, tidak mau menolong agama Allah dan tidak mau menegakkan syariatnya dan meninggalkan perkara yang hak dan kembali kepada kebatilan. Ini penjelasan, tafsiran daripada ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dinih. Wahai orang-orang yang beriman, barang siapa yang murtad di antara kalian daripada agamanya. Ya. Dan diperjelaskan juga di dalam tafsiran ayat ini, ada yang mengatakan bahawa ayat ini diturunkan berkenaan kepada para pemimpin-pemimpin orang-orang Quraisy. Ya, memang betul para jemaah sekalian. Ada tafsir yang memperjelaskan demikian. Ya. Ada yang memperjelaskan sebanyak 8 golongan. Ada yang memperjelaskan sebanyak 7 golongan, ya, yang mana mereka murtad ini selepas wafatnya Nabi SAW. Ya, memang sah betul di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq apabila menjadi pemimpin, diangkat menjadi pemimpin, memang ada orang-orang Islam yang murtad. Mereka memperjelaskan, ya, Muhammad dah mati, jadi syariat pun dah habis, jadi dah tak payah lagi sembahyang, dah tak payah lagi kita nak halal haram, ya, dan dah tak payah lagi kita kita berzakat dan sebagainya, ya. Maka pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq diperangi orang-orang seperti ini, ya, diperangi orang-orang seperti ini. Ada juga yang mengatakan bahawasanya, ya, diturunkan kepada para pemimpin orang-orang Quraisy. Ada yang mengatakan bahawa ayat ini diturunkan berkenaan dengan orang-orang murtad yang baru nampak murtadnya, ya, pada zaman pemerintahan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ya. Ini tafsir yang saya baca ni para jemaah sekalian, adalah saya banyak mengambil daripada tafsir Sawi, ya. Tafsir Sawi ini adalah tafsir
yang menerangkan tafsir Jalalain. Ya, tafsir Sawi adalah tafsir yang menerangkan tentang tafsir Jalalain. Bagi sesiapa yang ada kitabnya bolehlah buka, ya. Dan juga diperjelaskan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala memberitahukan sesuatu yang mungkin terjadi, yaitu setelah wafat Nabi SAW mungkin benda ini boleh terjadi, sebagaimana murtadnya orang-orang yang sudah masuk Islam setelah Nabi SAW wafat sehingga mereka diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan sebelum itu juga ada yang memperjelaskan, sebelum terjadi perbuatan murtad, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam ayat ini agar mereka jangan sampai kembali ke kafir. Yang demikian tidaklah merugikan Allah Subhanahu wa taala sedikit pun. Ya. Sebab kalau kita lihat daripada ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu man yartadda, kata Allah taala. Ya, man yartadda. Kalau kita faham daripada Allahu Akbar, bahasa Arab, ya, yartaddah ini, ya, ia bermakna apa? Bermakna akan terjadi, ya, akan terjadi, ya. Perbuatan murtad ni akan terjadi. Jadi kita kena siap sedialah para jemaah sekalian, ya. Kita kena siap sedia para jemaah sekalian, ya. Maka Allah Subhanahu wa taala dah jelaskan, maka kita kena siap sedia. Dan seterusnya Allah taala jelaskan, fasaufa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum. Maka kelak Allah Subhanahu wa taala akan datangkan suatu kaum yang dia mencintai mereka. Itu dia. Yang dia mencintai mereka. Apa maksud daripada ayat ini para jemaah sekalian? Sebab kenapa saya tafsirkan ayat ni begini, sebab dia kena pergi one by one para jemaah sekalian, ya. Kalau awak buka kitab-kitab tafsir pun, dia akan apa? Dia akan walaupun ini ayat yang ke-54 dalam surah Al-Maidah, tapi dia akan ambil satu ayat, ya, satu ayat koma dia tafsirkan, satu ayat koma dia tafsirkan. Begitulah dia para jemaah sekalian, ya. Jadi saya lanjutkan tafsirnya, sambungan daripada ayat tadi, fasaufa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum, kata Allah taala. Maka kelak akan Allah taala datangkan suatu kaum yang mana Allah Subhanahu wa taala mencintai mereka, ya, yang mana Allah Subhanahu wa taala mencintai mereka. Apa maksudnya? Iaitu kelak Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan mereka seorang pengganti, iaitu pengganti daripada golongan orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah akan menggantikan mereka daripada kaum yang lebih baik, lebih keras pertahankan, lebih kuat dan lebih agung lagi mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala ini. Maksud, ada juga para alim ulama memperjelaskan, ya, Allah taala akan mendatangkan suatu kaum yang Allah taala sendiri mencintainya, ya, menggantikan. Maksudnya apa para jemaah sekalian? Nabi SAW wafat, maka yang menggantikan Nabi SAW sebagai khalifah, ya, sebagai khalifah untuk meneruskan kepimpinan Nabi Muhammad SAW. Ya, jangan salah anggap, jangan salah kita tafsir pula. Berarti Sayyidina Abu Bakar ganti Nabi. Bukan maksudnya Sayyidina Abu Bakar jadi Nabi. Nabi dah tak ada dah, habis dah. Apabila Nabi SAW wafat, maka semua utusan Allah Ta'ala finish, tak ada lagi sudah. Tetapi ada sahabat-sahabat yang mereka naik sebagai khalifah
menggantikan kepimpinan Nabi SAW, yang kita mengetahui khalifah yang pertama di dalam agama Islam adalah Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Ya, Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Dan Allah Subhanahu wa taala sendiri memperjelaskan yang Allah mencintai mereka. Bagaimana maksud Allah mencintai mereka? Yaitu mereka berpegang teguh dengan jalan Allah Subhanahu wa taala, ya, sehingga Allah Subhanahu wa taala apa? Mencintai mereka, hamba-hamba yang Allah taala kurniakan nikmat yang besar, keutamaan yang keutamaan yang paling utama daripada Allah Subhanahu wa taala yang Allah kurniakan kepada hamba-Nya. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala mencintai seseorang, maka Allah akan mudahkan semua perkara-perkaranya. Ya, memudahkan yang susah, memberikan taufik kepada orang-orang yang sesat. Ya, dan mereka dengan senang sekali dapat menghapus kemungkaran. Dan di samping itu juga para jemaah sekalian, diperjelaskan bahawasanya bila sudah dijelaskan cinta, ada juga dalam hadis, ya, yang mana mafhum daripada hadis itu diperjelaskan oleh Nabi SAW, sesungguhnya kalau Allah sudah mencintai seorang hambanya, ya, maka Allah akan meletakkan qabulnya, penerimaannya, mustajabnya. Ya, maksudnya apa? Apa yang diinginkan oleh hambanya semuanya dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan menyeru kepada seluruh alam ini yang bahawasanya Allah mencintai hambanya ini, dan Allah perintahkan kepada seluruh alam ini untuk mencintai hambanya ini. Jadi bagaimana kalau Allah sudah mencintai sesuatu? Berarti apa? Apa sahaja semuanya okey. Mana orang tu pergi pun, walaupun dia pergi ke tempat-tempat yang mana tempat-tempat tersebut tempat-tempat tersebut bermaharaja lela dengan maksiat pun akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Dan diperjelaskan lagi bahawasanya, ya, fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum, maka Allah Ta'ala akan mendatangkan suatu kaum yang mana Allah Ta'ala sendiri mencintai mereka, wa yuhibbunahum, dan mereka juga mencintainya. Itu dia para jemaah sekalian. Allah cinta pada kaum tersebut, dan kaum itu pun mencintai sesama sendiri antara satu dengan yang lain. Ya, begitulah dia yang diperjelaskan. Kerana apa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau menjadi khalifah dan beliau memerangi orang-orang yang murtad ini. Begitulah dia, kerana dia menegakkan syariat agama Islam, maka Allah pun turunkan nikmat, turunkan kemuliaan, kebesarannya Allah Taala, kesenangan untuk untuk Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ada juga riwayat yang mengatakan bahawasanya mereka ini adalah kaum apa? Kaum Abu Musa Al-Ash'ari. Begitu juga orang yang mencintai Allah dan memiliki sifat-sifat seperti yang mana telah disebutkan tadi. Ya, maksudnya apa? Kaum yang dicintai oleh Allah Ta'ala, ya. Naam, diperjelaskan seperti riwayat Imam Hakim di dalam kitab sahihnya, ya, memperjelaskan biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, dengan kaum yang mana Allah mencintai mereka dan mereka juga mencintainya. Maksud daripada hadis itu bagaimana? Qala sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hum qaumun hadza, mereka adalah kaum ini, ya, wa asyara ila, dan Nabi SAW mengisyaratkan, menunjukkan maksudnya ini, ila Abu Musa Al-Ash'ari, ya, Abu Musa Al-Ash'ari, nama seorang sahabat Abu Musa Al-Ash'ari, rawahul Hakim fi sahih, ya, yang diriwayatkan oleh Imam Hakim di dalam kitab sahihnya.
Falqaumu al-Ash'ariyun wa qila hum Abu Bakar wa ashabuhu alladhi basharu qital al-murtaddin. Yang mana maksud daripada kaum ini adalah daripada golongan Al-Ash'ariyun, dan ada juga yang memperjelaskan mereka tergolong daripada Sayyidina Abu Bakar dan juga sahabat-sahabatnya, yang mana mereka telah pun diberikan diberikan bisyarah ataupun diberikan diberikan signal, ya, untuk memerangi orang-orang yang murtad. Begitulah dia, ya. Adillatan 'alal mu'minina wa adillatan, ya. Nah, betul tak? Adillatin 'alal mu'minin. Betul tak betul? Minta maaf, ya, sebab ini ayat Quran. Jadi kita kena tengok betul-betul para jemaah sekalian. Takutkan kita baca salah, nanti jadi salah pula, jadi berdosa pula, ya. Walaupun dia beza antara baris bawah baris atas. Ini ayat Al-Quran, tak boleh buat main-main, ya. Biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Ya, ni dia. Azillatin 'alal mu'minin, yang mana Allah Ta'ala menceritakan sifat kaum ni bagaimana, yang Allah Ta'ala mencintai mereka dan mereka pun mencintainya. Bagaimana sifatnya? Azillatin 'alal mu'minin. Mereka ini mempunyai sifat sebagai seorang mukmin yang sempurna, iaitu sentiasa bersikap rendah diri. Tu dia, ya. Azillatin, arti azillatin atifin katanya di dalam bahasa Arab, ya. Atifin. Atifin tu bagaimana? Mereka lembut, ya. Mereka rendah diri terhadap saudara-saudara dan teman-teman seangkatan dengan mereka. Tetapi a'izzatin 'alal kafirin, tetapi mereka bersikap keras terhadap terhadap orang-orang yang orang-orang yang bercanggah, orang-orang yang bukan bercanggah dengan sifat mereka, tapi orang-orang yang orang-orang yang menolak ajaran agama Islam, yang menolak ajaran Nabi SAW, mereka bersifat keras. Kerana apa? Sebab dengan mereka bersifat keras inilah dapat membantu umat Islam yang pada saat tersebut sudah kehilangan Nabi SAW. Maka ada di antara umat Islam ini yang goyang imannya tu akidahnya goyang, jadi mereka bersikap keras. No, ini cara yang diajarkan oleh Nabi SAW. Ini perlu untuk kita tegakkan, ini perlu untuk kita jaga, ini perlu untuk kita pelihara, supaya ajaran Nabi SAW itu kekal, ajaran Nabi SAW itu betul-betul dijaga, supaya tidak kacau bilau para jemaah sekalian, ya. Azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Dan juga Allah Ta'ala jelaskan lagi dengan memperjelaskan yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Tu dia. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Apa maksudnya ni para jemaah sekalian? Yujahiduna fi sabilillah, maksud yujahiduna fi sabilillah adalah mereka tu mereka apabila melaksanakan bila mereka berjihad, jihad mereka benar-benar li'a'la dinihi, mereka menegakkan agama. Tu dia, ya. Mereka menegakkan agama. Dan mereka bagaimana? Mereka wala yakhafuna lawmata laim, dan mereka tidak takut celaan orang yang mencela. Ya, mereka tak takut. Mereka tidak mereka tidak senang lebih
Lebih senang cakap dicela tu apa? Walaupun orang hina mereka, walaupun orang kutuk mereka, mereka tidak gentar. Walaupun nyawa mereka terancam, mereka tidak takut. Walaupun orang itu pandai, dia mendatangkan dalil itu, dalil ini, sebab itu, sebab ini, dan sebagainya. Kamu mau bukti, mau dalil, silakan duduk dengan kami. Kita pun boleh juga mengeluarkan pendapat kita. Maksudnya begitulah para jemaah sekalian. Sebab apa? Mereka ni orang-orang yang apa? Orang-orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala dan mereka pun mencintainya. Itu dia. Mereka pun mencintai Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mencintai antara satu dengan yang lain. Tengok macam mana para jemaah sekalian, ya. Macam mana kita nak apa nak saya gambarkan ni, ya? Senang cakap, keadaan seperti ini yang mana kalau Allah Ta'ala memperjelaskan demikian, pasti ada di antara umat Nabi SAW dari zaman Nabi wafat dan sampai sekarang, pasti ada satu kelompok kaum, kata Allah Ta'ala, yang tak tahu bilangannya berapa, hanya Allah Ta'ala saja yang mengetahui, yang mana Allah mencintai mereka dan mereka mencintai Allah Ta'ala, dan sifat mereka telah dijelaskan, telah disifatkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Mereka kalau bercakap, mereka akan bercakap sesuai dengan apa yang telah dimaksudkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Begini dia, selesai, bercerita. Dah tak perlu lagi banyak cakap. Maksudnya apa? Kalau sudah dari Nabi SAW memperjelaskan haram dan Al-Quran juga jelaskan haram, ya sudah, haram, selesai. Kalau sudah memperjelaskan bahawasanya solat zuhur itu 4 rakaat, maka tak ada ceritanya solat zuhur itu akan jadi 5 rakaat ataupun akan jadi 3 rakaat. Tak ada ceritanya. Ataupun apa? Tak payah solat zuhur. Tak ada. Ini kaum yang seperti ini para jemaah sekalian. Mudah-mudahan kita termasuk dalam kaum ini. Amin Allahumma amin. Dan diperjelaskan juga, Allah Ta'ala jelaskan apa? Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Itulah dia orang-orang yang bagaimana, ya, kurniaan Allah Ta'ala yang mana mereka memberikan, yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikannya kepada yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kehendaki. Maksudnya bagaimana? Orang-orang yang menyandang ataupun orang-orang yang mempunyai sifat-sifat tersebut, tiada lain berkat kurniaan dan taufiknya Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada mereka, agar mereka tidak ujub terhadap diri mereka dan agar mereka mensyukuri nikmat tersebut. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mereka lah yang orang-orang yang banyak sekali mendapatkan apa? Mendapatkan keutamaan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan penghujung ayat tersebut Allah Ta'ala memperjelaskan apa? Wallahu wasi'un alim. Ya. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala maha luas, ya, wasi', sangat-sangat maha luas, alim, dan sangat-sangat mengetahui. Ya, diperjelaskan di dalam tafsirnya ini, maksud Allah Subhanahu Wa Ta'ala maha luas dan maha mengetahui, iaitu apa para jemaah sekalian? Maha luas kepada orang-orang yang berhak menerimanya. Siapa saja. Allah Subhanahu Wa Ta'ala maha luas untuk mendapatkan kaum ini. Siapa saja Allah Ta'ala boleh berikan dia. Maha mengetahui siapa yang layak mendapatkan kurniaan dan siapa yang tidak berhak mendapatkannya. Ya, senang cakap apa? Kelompok ni sesuka dan terserah pada Allah Ta'ala. Allah nak
banyakkan kelompok ni, ataupun Allah nak apa? Memilih ini yang berhak untuk mendapatkan, ini yang berhak untuk tidak mendapatkan. Ini terpulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak boleh nak gitu dia. Yang penting bagaimana? Kita kena jaga diri kita supaya tidak apa? Supaya kita tidak yukhalif anillah, supaya kita tidak apa? Tidak mukhalafah, tidak membuat satu kesalahan, tidak mengingkari ajaran Allah Subhanahu Wa Taala walaupun Nabi SAW sudah wafat. Ya? Walaupun sudah wafat, jangan kita pandai-pandai nak membuat hukum dengan cara kita sendiri. Jangan kita pandai-pandai untuk nak memahamkan ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi SAW, langsung terus kita jadikan suatu ketetapan, suatu hukum. Rujuk dulu kita kepada bagaimana? Buka kepada kitab-kitab tafsir, rujuk kepada para alim ulama, agar supaya apa? Apa yang dimaksudkan oleh Allah Ta'ala, apa yang dimaksudkan oleh Nabi SAW dari hadis tersebut menjadi suatu suatu pendapat, suatu apa saya nak cakap ni, ya, suatu pendapat yang boleh kita amalkan, dan tatkala kita amalkan, kita ini di bawah naungan zalika fadlullah. Kita ini di bawah apa? Di bawah naungan keutamaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Tapi itulah seperti tadi saya jelaskan, ya. Mungkin saya dapat baca hadis pada hari ini ataupun tak dapat, tapi nampaknya tak dapat para jemaah sekalian, ya. Tafsir ayat ini sudah masya-Allah, sudah para jemaah, subhanallah, sudah masya-Allah, sudah la ilaha illallah. Subhanallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan kita kesihatan, kurniakan kita keberkatan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkatkan kita di bulan Rajab, ya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkatkan kita juga di bulan Syaban, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala sampaikan kita ke bulan Ramadan. Dan sebelum saya tutup para jemaah sekalian, saya ingatkan sekali lagi, insya-Allah minggu hadapan kuliah kita ini akan tetap jalan seperti biasa. Saya tetap akan mengadakan live streaming, tapi kita akan berpindah tempat, insya-Allah, ya. Kita akan berpindah ke tempat asal, iaitu Masjid Al-Abdul Razak, ya. Jadi bolehlah para jemaah, ya, sesiapa mungkin nak pergi sesiapa mungkin boleh juga para jemaah mengikuti pengajian ini secara live streaming, insya-Allah, ya. Baik para jemaah sekalian, waktu Isyak pun dah masuk, saya cukupkanlah sampai di sini, dan mudah-mudahan kita semua memperoleh barakah di dalam pengajian kita pada malam hari ini, insya-Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.